Eres un gato muy bonito. Bonito. Ay, Dios, lo que tengo que aguantar, Dios mío. Eres muy bonito. ¡Toma! ¡Qué divertido! Dios, estoy deseando tener ganas de cagar para probar la nueva arena. Lo siento, pero te acabo de dejar un buen trozo de mierda aquella. ¡Ay, no! ¿Por qué? ¿Por qué? ¡Ey, zarpas sucias! ¡Que no se te ocurra tirar al suelo mi plato nuevo de comer el pienso, eh! ¿Cuál? Este. Sí, ese. Es muy bonito. Sería una pena que se cayese al suelo, ¿eh? ¡Zarpas sucias, no! Get low when the whistle go. ¡Ay, hola, jovenzuelos! Me gusta tomarme un café mientras observo a la plebe bajo mis pies. ¡Oh, oh, oh, oh! It's the one and only Digo Double G. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E. Voy a darle la merienda a Copito de Nieve. ¡Copito de Nieve! ¡Ven, bonito! Aquí está tu merienda. ¡Copito! Bueno, cuando quieras. ¡Hey! ¡Aquí estoy! ¡Dame la merienda, tía! ¡Estoy hambriento! Como hoy has sido muy bueno, esto es para ti. Toma, que lo disfrutes, bonito. ¡Zas para mí! ¡Zas, zas, zas, zas! ¡Bien! ¡Ha llegado la hora de pasear con mis colegas! ¡Vamos a pasear! No, tú no vas a pasear. Tú te quedas aquí conmigo en casita. Pero es la hora de pasear. Tengo que pasear con mis colegas. Déjame ir a pasear, tío. No, nos vamos a quedar aquí toda la tarde jugando a los gatitos. ¡No! ¡Eso no, por favor! ¿Quién es el perro más bonito del mundo? Yo, ese soy yo. Pero que... ¿Quién es el perro que tiene la nariz más bonita? Ay, me acabo de echar un pedo. Huélelo con esa nariz tan bonita que tienes. ¡Qué mal huele! Ey, tú, dicen que ahí abajo en el sótano hay el mejor pienso de toda la comarca. ¿Quieres probarlo? Sí que quiero, pero no será mentira, ¿verdad? No, hombre, que no. Es más, te voy a ayudar a bajar. Toma. ¡Ay, cabronazo! Get out the way, bitch, get out the way. Turn